Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini aku mau kasih tips buat obat batuk herbal. Ini aman untuk bayi sama anak-anak ya. Di sini ada bawang putih. Nanti kita akan bakar. Dan ada minyak telon, pakai kayu putih dan ada minyak kelapa. Ini untuk meredakan batuk pilek pada anak secara herbal. Oke. Kita bakar dulu. Sekitar 3 siung bawang putih, kita bakar dulu. Kita bakar dulu bawang putihnya, 3 aja cukup ya. Kita cukup ya, kita ambil bawang putihnya. Nanti kita mau keluarkan atau buka cangkangnya ya. Kita akan kupas dari cangkangnya sampai lembek ya bawang putihnya ya teman-teman. Setelah kita kupas, kita hancurkan bawang putihnya. Sampai keluar minyak-minyak bawangnya ya. Keluar minyak-minyak bawangnya. Oke, kita bisa gunakan ini gampang sampai keluar minyak bawangnya. Dan lumayan ada minyak bawangnya. Ini wangi ya, jadi ini gak bau bawang mentah. Jadi kita setelah kita bubukin, kita kasih minyak telon, bebas sih minyak telon apa, karena usianya Cincin itu udah 2 tahun, jadi ditambahin kayu putih sedikit. Dan di sini saya pakai minyak kelapa. Tapi kalau minyak kelapanya nggak ada, apa-apa, cukup pakai minyak telon sama kayu putih aja ya. Setelah jadi, nanti ini kita balurkan ke perut dan ke dada dan bagian punggung serta kakinya, telapak kakinya. Mudah-mudahan batuk pileknya reda dan mudah-mudahan ini menjadi solusi buat ibu-ibu yang galau karena anaknya batuk pilek. Kasihan kalau harus minum obat dokter ya. Jadi coba dulu pakai cara ini, semoga bermanfaat. Kita akan oleskan dan coba oleskan ke anak. Kita balurkan ramuan tadi, bawang yang udah bakar ke perutnya sambil dipijat-pijat biar batuknya reda, dan ke area punggungnya juga jangan lupa sambil dipijat-pijat. Mudah-mudahan batuknya reda. Bisa tidur dengan nyaman. Amin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.